väga õige inimene tänases saates laulmas ja rääkimas, sellepärast, et meil on selline Tehnopoli teemaline saade ja te olete ka otseselt, teid on nimetatud ärimeeste bändiks, teie bändi ja ise seotud nii innovatsiooniga kui haridusega, hariduse juhtimisega, haridusinnovatsiooniga. Et mis kohal see muusika teie elus üldse on? Muusika on kogu aeg mänginud väga olulist rolli oma elus, aga ma tegin seda lauasahtlisse oma lõbuks, kuni sõprade peale käimisel tulin avalikus ette. See oli siis natuke vähem kui aasta tagasi vist. Ja. Ja kuidas see praegu teie elu muutnud on see nii-öelda väljatulek oma lauludega ja publiku etteastumine? See on tegelikult annud mulle selguse, et sellega tasub tegeleda. Sest alguses olid mul väga suure kõhklused, aga kui ma vaatasin neid kommentaare, mida kirjutati meie erinevate singlite kohta, eriti selle eelviimase ja harva juhtub, siis ma sain aru, et sellega tuleb tegeleda, et see annab inimestele nii palju. Aga millest need kõhklused või kahtlused inspireeritud olid? Noh, ega see ei ole väga tüüpiline, et keegi tuleb lihtsalt keskeas välja muusikaga, ei ole aeg midagi muud teinud ja siis nagu mees metsast. Või nagu mehed metsast. Teid on siin ju mitu. Just, tundus nagu väga veider selline samm teha. Kas seda võib mingil määral nimetada ka noore põlve unistuse täitumiseks või täitmiseks või nii-öelda tagasi tegemiseks, mis kunagi on tegemata jäänud? Jah, võib küll, jah. Ja eriti just laulu kirjutajana. Artistina mul ei ole väga suurt tõmmet tegelikult lavale minna, aga just laulu kirjutajana ma küll tunnen, et see on väga paljude unistuste täitumine. Muusika maailmas vist on hea laul viis muusika päris suur selline saavutus, et ega neid väga palju ei ole ja head laulukirjutajad on ju väga kõrges hinnas, et kas teie pool on juba pöördutud ka, et kirjuta mulle ka mõni laul? On, päris mitmed. On juba läinud rahvasekka ka mõni laul teiste artistide esituses? Veel mitte, iselugu tegeleme enda lugudega. Aga mida see bändi tegemine teile annab? Et teie pool on ju räägitud, kaks meest on vist küll muusikaga otsasemalt seotud, aga põhimõtteliselt ikkagi mehed, mitte nüüd metsast, aga hoopis teise ala mehed, väga edukad mehed. Et mida see teissugust on ellu toonud? Või? No võibolla esiteks ta annab vaheldust. Ma teen midagi muud kui päevatöö, mis on hästi selline ratsionaalne. Ma töötan juhina, käivitan ühte rahvusvahelist haridusasutust. Ja see on selline ratsionaalne, et muusika ja loovus on selline pehmem pool. Ja teistpidi ka see, et see üldse tegelikult motiveerib endast lihvima neid külgi, mida ütleme, oma põhiametis, millega kokku ei puutuks. Mis haridusametist meil siis praegu jutt käib? Nii palju kui mina tean, olete te käivitanud mitut head kooli ja haridusasutust. Ja saanud ka riiklikke auhinda sellest. Praegu on käsil Tallinna rahvusvaheline kool. Enne seda on olnud Rokkalmaare kool, Audentes. Audentes töötasin jah, ja Rokkalmaares ja Tallinna Euroopa kooli käivitamine. Ja nüüd juba neljas. Ja. Ja ühtlasi olete te olnud ka... Ja olin ka Saku gümnaasiumi direktor, nii et viis kooli. Ja võib öelda, et te olete jäänud hariduse juurde, kui te praegu taas käivitate ühte haridusasutust. Jah, see on käinud kord nii ja naa, et ma vahepeal olen töötanud avalikus sektoris, ka erasektoris. Olin, kui siin Tehnopolist juttu tuli, olin ühe riikliku tehnoloogiastrateega juht EAS-is. See teebki teid kõige õigemaks lauljaks tänases saates esinemas. EAS-i inimene, juht. Aga kui me koolist räägime, siis kui te juhite kooli või olete juhtinud kooli ja koolijuhil on ikkagi väga oluline koht noorte inimeste edasisel eluteel. Kindlasti peate te ka suunama ja aitama neil teha valikuid, kuhu nad lähevad pärast kooli. Siis kuidas teile tundub, et kas see unistus, kui kellegil on unistus muusika või millegi muuga tegeleda, peaks olema esikohal? Või peaks ikkagi kuulama sellist ühiskonna ja õpetajate ja vanemate häält, kes ütlevad, et vali midagi ratsionaalsemat? Ma arvan, et ikka oma sise häält peab usaldama, sellepärast, et üldiselt erinevad ametid tulevad ja lähevad. Nende populaarsus võib kasvada, langeda, aga kui sa tegeled sellega, mis sulle meeldib ja teed seda kirglikult, siis tegelikult sa oled selles hea. Ja sa jõuad tippu igal juhul, et sõltumata eluvaldkonnast tipud teenivad alati hästi. Väga hea, te olete praegu muusikamaailmas liikumas tippu, ma väga loodan. Võibolla kiirelt veel teie bändi suvised plaanid? Jah, kontsertid. Jaani tuli on tulemas, meie oleme Lasnamäel peaesineja. Siis tuleb Amigos 29. juuni, 7. juuli Õllesummeril ja 14. juuli Hispaanias, Marbellas. Nii et rahvusvaheline areen on juba nii-öelda saavutatud peaaegu, jah? Üht-teist juhtub, jah.
Aga edu teile ja aitäh täna siia stuudiosse tulemast ja Eestimaa ilma nautimast, sest bändimehed peavad sellega harjuma. Ja, aitäh kutsumast!